Halo teman-teman, kembali lagi bersama saya. Di kali ini saya akan memberikan tip bagaimana menghilangkan oil change pada motor Scoopy. Nih, kalian bisa dilihat ada tulisan oil change di sini ya teman-teman. Nah, caranya cukup mudah ya teman-teman. Kalian bisa langsung aja matikan terlebih dahulu kontak motornya. Kemudian kalian ini tekan selama 3 detik. Setelah 3 detik ditekan, mohon ditunggu. Setelah ditunggu, kalian bisa langsung on kan. Nah, setelah ditekan, nah sekarang udah tidak ada ya teman-teman. Silahkan dicoba. Terima kasih. Jangan lupa di subscribe.